Eesti tänavused tennise meistrivõistlused on jõudnud lõpule. Elena Narmont on saavutanud nendel meistrivõistlustel 3 medalit, täiskomplekt pronks üksikmängus, hõbe segapaaris mängus koos Kevin Suviga ja täna siis meistritiitel Anette Angelika Koskeliga naiste paaris mängus eelmise aasta võidu kordus. No alustame üksikmängust, et sa tegid hea turniiri, said tähtsa võidu veerandfinaalis Lissi Kubre vastu, poolfinaalis tuli Valeria Korlatsi vastu selline suhteliselt siiski napp kaotus tasavägises mängus. Mis sa arvad, mille taha veel nagu see võit jäi? Võibolla see füüsiline, et ajad on veel punkt pikemaks ja mängida rohkem läbi, et tuli palju vigu ja väsimus oli. No siiski võib öelda, et sa oled teinud kõva arengu viimase aastaga oma tennisemängu oskustes, et mis on see, millega sa kõige rohkem rahul oled praegu oma mängus, mis on sinu trump? Löögid on paremaks saanud ja see mängu lugemine, et see oskus nagu mängu kokku panna ja teha õigeid valikud. Siit on nüüd tähtis kedasi minna treener Alti Vahkal. Sa oled Helenaga nüüd töötanud viimased 10 kuud. Milline oli Helena siis, kui sa alustasid temaga treeninguid ja milline mängija on ta praegu väljakul? Ega 10 kuuga inimene välimuselt väga ei muutu, eks? Et see on ikka samasugune, nagu ta oli siis, on ta ka nagu praegu. Aga mänguliselt on kindlasti edasiminek on toimunud, jah, et kõvasti oleme trenni teinud. Ma lugesin kokku, umbes 500 tundi tennist on selle aja jooksul mängitud, plus üldfüüsilise tunnid, mida mina kokku pole lugenud. Et kui niimoodi jätkame, siis see muutus varsti võib tulla suurem, kui praegu näha on. Täpselt nii ma tahtsin sellel jõuda, et tennis on ju selline keeluline ala, et siin see treeningu maht ja intensiivsus ja nähtud vaeva ei pruugi nagu kohe avalduda, aga kui sa praegu nagu Helena mängu vaatad, siis mis sulle nagu treenina eritlis teab meelt teelt tema mängu jälgides? No kui nüüd viimased meistrivõistlusi arvestada, siis on ikkagi mitmed mängud on sellised olnud, kus ta ikkagi on suutnud endast nagu maksimum välja anda ja mõnes mänguski ennast natuke nagu ületada, et see on nagu minu kui treeneri jaoks nagu üks olulisemaid asju, et suudaks nagu maksimaalselt endast nagu ressurssi välja pigistada, et noh, kui need mänguoskused noh, on sellised parajasagu nagu nad on, aga endast nagu maksimum väljakule tuleb alati anda, et kui see on tehtud, siis kui hea mänguga ja endast maksimum välja andes tuleb ka kaotus, et siis sealt on nagu hea edasi minna. Elena, sul on olnud ka eelnevalt treenereid tennise mängus ja kõik nad on kindlasti oma töö teinud ja sinu arengule jälle jätnud, aga Altiga koostöös, mis sulle kõige rohkem meeldub või miks on Alti hea treener? Et ta on hea treener selles me ei kahtu, sest et sinu tulemused räägivad seda keelt. Võibolla see usk, et ta tõusub, et ma olen võimeline hästi mängima ja et nagu ta ennegi mainis, et ennast ületama, et ja kunagi ei ole sellist nagu konflikti või alati on sõike, kõik on nagu hästi, et sõbralik. Öeldaksegi, et usk on väga tähtis, kõike muud on võimalik treenida ja mulle meeldub ka see, et Alti on alati kohal, noh, me teeme tiimiga maksimaalselt kõik selleks, et Helena mängust maksimum võtta. Siin tegelikult, kui rääkida veel mõnest elementist, siis on öeldud ju, et heal tennise mängijal peab olema oma trump ja Helena eest kätt vaadates siin väga paljude inimeste arvamus on see, et see on üks selline element, millega Helena võib tulevikus palju tegusid teha ja mänge võita. Kuidas Alti sina seda kommenteerid? Kahtlemata see on väga hea löök, et sellega võib nagu kindlasti tulevikus palju korda saata. Samas on tänapäeva tennises kõikidel mängijatel olemas ka kõik löögid, et kahtlemata Helenal on esialguse üks löök, mis on maailma tasemel, aga samas oleks vaja need teised löögid natuke järgi aidata, et siis saaks ilmselt seda oma trumpi nagu veel rohkem maksma panna. No need meistrikad on nüüd ajalugu, öeldaks, et natuke aega võib võitu nautida ja siis tuleb edasi minna, millised võiks Alti öelda kokkuvõttes nüüd lähemat tähtsamad ülesanded, mida Helena treeningutes peaks läbi viima? Noh, meil on üldiselt päris hästi
nagu praegu läinud nii treeningutel kui võistlustel, et kindlasti meil nagu muuta midagi vajab ole, et me peame lihtsalt samamoodi jätkama ja veel nagu tugevamalt, intensiivsemalt, pühendunumalt ja töökamalt seda asja kõike tegema, et ma küll nagu mingit sellist momenti, mida me peaks nagu hetkel muutma, ei näe, et lihtsalt endasse uskuma ja edasi minema. Elenal on ka selles mõttes hästi läinud, et tal ei ole palju vigastusi olnud, nipet-näpet on olnud, aga väga paljud noored on siin kannatanud pikalt mõne vigastuse all. Miks sa arvad, miks Helenat on nagu sellest säästetud või peitub ka siin võti just selles, kuidas treenida? Noh, kindlasti, et me ei tee sellised asju, mis võiks nagu vigastusi esile kutsuda, et noh, ei mõtle välja mingisuguseid imeharjutusi, ei mängi jalgpalli ja nii edasi ja nii edasi, et proovime seda teha nagu hästi loomulikult ja niimoodi noh, jälgida nagu seda ütleme, seda keha olukorda ja väsimust, et kui on väsinud, et pigem jätame trenni ära ja nii edasi, et see on nagu treeningu poole pealt ja teine pool on kindlasti see, et ega Helena on väga heas nagu kehalise füüsilise vormis, et see kindlasti on nagu väga oluline, et need igastusi tuleks. Seda on ka paljud inimesed öelnud, kes on mänge vaadanud, et Helena ka väliselt tundub väga, väga heas konditsioonis. Kuidas sa Helena ise tunned praegu oma füüsilist, et räägitud ei on, et maailma ka naiste tennis läheb järjest võimsamaks ja atleetlikumaks ja füüsilisel ettevalmistusel on väga suur roll mängija edukusel. Kuidas sa enda seisu selles mõttes praegu hindad? Üldiselt tunnen ennast praegu väljakul nagu hästi ja tugevana, et võib-olla võiks veel natuke arendada seda vastupidavust ja endale pallidele nagu liikumise pealt just nagu löömist, et oleks seal ka nagu tasakaal ja natuke tugevamaks. No nii, aga aitäh, et usume, et Helenat ootavad ees siin paljud ilusad võidud ja head mängud, aga selle nimel on vaja veel kõvasti trenni teha ja loodame, et nii Helena treener kui ka tema vanemad tiim ja toetajad usuvad jätkuvalt Helenasse ja näeme veel palju ilusaid võite Helena poolt tennise platsil. Aitäh teile!